Бусулба кхалнах, эхь хетаций шоьна? Эхь хетаций шоьна страницаш хьаийла, шайн карточкаш Ӏачуттеш дагӀа? ВаллахӀи, дуьнен чу сага тхьовра ваха-вахийна дӀо нах юкъе а оттабий, хала ден дехар а де, дӀо метте араяла, гаргара нехан цига хьайола, укхуза ден бӀаьрг гуггар, йоле воллар, бӀаьрг туху бара аьлла, нах юкъе а оттабий, иштта эздий болуш болу гӀалгӀай кхалнах. Шун мел долуш долу хӀума тӀера, чуьра, цӀагӀа, тӀедухар, ош Ӏа мел лоцу ког, шун мел йолу образ жизни дин цу интернеташ мий. Эхь хеташ шоьна, хьарам ду шоьна иза. Хьарам ду шоьна дерзан де шайн дегӀамаш дӀа а хьоькхуш ден. ВаллахӀи, дерзан де цӀе кхалнахний фотографи шамаш выставлять деш, фуд ош леладер дан? Вайнех кхалнах деций шо? Вайнех къонахий деций шо? Шун цӀагӀа мел долуш долу хӀума дерриг интернеташ ма дий? Шун дас фу тӀе юху, шун нанас фу тӀе юху, ош фу ю, ош фу леладо, шо дийша мишта да?